Sin, sin Francie agus Eddie Diver. Aye. Agus bhí siad ag glacadh páirt ann. Cén cineál comhrá sin atá atá le Francie? Tá fhios agam. Bile beans ná bile beans ná. Bile beans. Aye. Goidé a dhéanann siad leis na bile beans? Bile beans fá choinne daoine tana. All right. Má déanadh cibé. Fá choinne sliomán. So bhí bhí Eddie Diver slimeáilte raibh? Caithfidh sé go raibh. Before agus after? Before is after bhí ann. Aye. Os coinne an chúirtín mhóir, chuir amach na playboys mar a déarfá, Neilí Mulligan agus Francie Diver agus tá sé ag siadsan ar a gcuid amaidí féin agus bhíodh achan duine sa pharóiste rub. Rud ar bith a tharlaigh do dhuine ar bith, dhéanfaí sin a chaibidil má bhí stoca ag dul le girseach, dhéanfaí sin a thabhairt amach. Sin ceist a chuir Sweetie Pie Shéamus Bán ormsa an lá deireanach. Goidé an aois a bheas fear, bheas an aois ata sé na nó sin. Agus cha raibh a dhath sa pharóiste san am nach raibh ag Francie. Agus na rudaí a dúradh agus na rudaí a dúradh fá dhaoine ins an uair sin agus ghlac na daoine leis. Dá mbeadh á ráit inniu bheadh muidinne sa chúirt ar feadh bliana ina dhiaidh ar é a shocrú. Fan go dtí go mbeidh mise mór agus neart airgid agam. Bhuel, tá mé ag dul a cheannacht ceann de na gluaisteáin seo. Ceann acu seo a rachas, húm, trasna an aeir, fríd cuibhrinn agus achan rud. Ó, bhí ceann acu sin ag Matt Bowler. Bhí sé níos minice, bhí sé níos minice as a chuimhin mar sé a rá. Bhí oíche eile, bhí bean inteacht thíos sa chéad suíochán romhat féin. Ó, Francie, Francie bíonn tú leis sin. Bhí triúr bainbh as Mín an Chladaigh agus chuaigh siad, bhí mé cibé rud gean ar a dúirt fear inteacht againn, chuaigh siad ar aghaidh Bhí siad siar na suí na suí an tosaigh bhí siad na huasa dá raibh siad in airde ní thiocfaidh siad ar ais. Bhí siad sin thuas san aer na cosa thuas san aer agus a gcuid brístí beaga le feiceáil. Dúirt Francie liom Pic dúirt sé Colm. Bhuel, thapaigh gur dhruid Annie an cúirtín an oíche sin orainn. Agus rud eile de, na bloomers ag gabháil anois dá bhfeicfeá iad. Cha gcuirfidh siad páiste ar do shúil. Tháinig mé iad. Agus an rud a ba ghreannmhaire ar fad, ghlac na daoine leis agus níor níor mhothaigh mé aon duine riamh ag caint ná feargach fá rud ar bith a dúradh é. Iad ag éirí orthu bheith feargach ná dhein an chuid eile den phobal eala mhagaidh daofa dá gcluinfeadh siad go raibh sé ag cur isteach orthu. But fuair muid ar shiúl le murder mar a déarfá. Yeah, bhí, bhí am ar dóigh againn. Beidh clú agus cáil air i gcónaí ó thaobh na ngeamaireachtaí. Is cinnte go mba ré órga iontach a bhí sna geamaireachtaí anseo agus gur las na geamaireachtaí suas an Nollaig anseo bliain i ndiaidh na bliana agus an tsamhlaíocht agus ó, an intleacht uilig a chruthaigh na geamaireachtaí idir é féin agus Annie Chonaill agus iad go mba éacht iontach cultúir a bhí iontu agus go. Go gcoinneoimid cuimhne go fóill ar an am aoibhinn a bhí ann. Chum Graindea amhráin agus drámaí faoina cheantar féin, agus bhí baint acu i gcónaí lena chairde, a ghaolta, agus a buidéal beag leanna a thabharfadh le chéile iad. Bhí sé ábalta an saibhreas iontach focla Gaeilge a bhí aige a thabhairt amach iontu. Ag éisteacht siar leis na hamhráin sin anois, cuireann siad pearsantacht s'aige féin i gcuimhne domh, agus an chuma ghealgháireach a bheadh air ag páirtí nó seisiún ceoil. Welcome back, welcome back, ladies and gentlemen, and we have we have a lovely piece of music coming up, and this is Francie. And Francie, I want you to tell me how you came to write this piece. Um, well, it's a, a short story. Uh, way back in the 50s, we had a fair good strong uh, group of players in Gweedore called Aisteoirí Ghaoth Dobhair. And there were more Gweedore people over in Glasgow than there were in Gweedore at the time, and the West Donegal people for that matter. So we were invited over to do uh, some dramas. And uh, along with the dramas, we used to do a little bit of a cabaret on the stage. And I wrote this wee song just to bring a wee bit of Gweedore to our ah. friends in Glasgow. It did the rounds. Paul Brady got it. And when he uh, had a group, or he was singing with a group, uh, the Johnsons, Aye. and they released it on uh, Gael Linn yes. single, Gael Linn label. All those years ago. That's the way back in the 60s. It would be, yes. And uh, uh, I'll tell you, it has gone the round since, so it's uh, still a bit popular. Still a bit. Sé an teideal atá air ná. Gleanntáin Glas Ghaoth Dobhair. Mo dhéibhigh gleanntáin glas Ghaoth Dobhair is beag nár bhris mo chroí. Ag taisteal domh amach tríd chnoic Ghleann Domhain 's an Mhucais ar mo chúl. Ní miste domh rá tré bhrón is le crá gur frasach a thuill mise súil. Go Meiriceá siar a bhí mo thriall i bhfad thar an fharraige mhór. D'fhág mé slán ar feadh seal ag Dún na nGall is Gleanntáin Glas Ghaoth Dobhair. Cá bhfuil an fear a thig 'na bhaile tráthnóna? 'S cúpla scilling is mo pháighe lae. Nach maith leis aghaidh a thabhairt go tigh a leanna Nuair a bhíonn siad glanta suas i ndiaidh am tae. Ó ba mhór mo shuim ariamh sna cailíní óga Is ba mhaith liom bheith ag imirt leo i scoil cheoil. Ach ní thabharfainn ar a bhfuil de mhná in Éirinn Mo ghloine uisce beatha an tí an óil. I gcónaí nuair a thoiseodh sé ag scríobh, rachadh sé isteach in spás dona chuid féin agus ní raibh am ar bith ann, ní raibh sodar ar bith sa áit seo agus sílim gur sin ceann dá chuid rudaí móra nach raibh fhios ag mórán fá dtaobh de, go raibh sé breá ábalta fáil isteach san áit sin a dtig le daoine a bheith cruthaithe agus tá sé deacair ag cuid mhór daoine sin a dhéanamh. An Faoileán, bhuel seo dráma a scríobh Francie le smaoitiú beag a bhí agamsa am amháin agus sin rud a raibh sé bunaithe ná i dTeach na nGealt in Leitir Ceanainn, daoine a thabhairt amach ar laetha saoire agus iad a thabhairt isteach go Toraigh fá choinne deireadh seachtaine nó seachtain agus baineadh.